Wel, bore da i chi gyd. Mae'n fraint unwaith eto i'ch croesawu chi yn enw yr arglwydd Iesu Grist i'n hoedfa ni. Mae Duw mor dda yn dydy. Mae wedi trefnu fod yna ddiwrnod penodol, rheolaidd gyda ni, lle ni'n cael ein atgoffa o'i gariad e. Yn cael ein atgoffa o'r ffaith fod Iesu wedi atgyfodi, fod e wedi ennill y fuddugoliaeth, fod e wedi dod nôl yn fyw, wedi concro marwolaeth ac yn cynnig bywyd nawr i bob un sy'n credu ynddo fe. Falle bod yr wythnos diwethaf yma wedi bod yn hir iawn i rai ohono ni, falle bod wedi hedfan a chi'n synnu fod e'n ddydd Sul unwaith eto. Ond diolch i Dduw, mae gennym ni reswm a chyfle i lawenhau y bore yma. Gweitha popeth sy'n mynd mlaen yn y byd yma, i ni yn gallu dathlu be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud trosto ni. Felly, gadewch i ni nawr troi at yr arglwydd, gadewch i ni gyflwyno'n hunan iddo fe. O Dduw ein tad, mae yna llawer o bethau yn y byd yma sydd yn dor calonnus ac sydd yn codi dychryn ac yn ein trysau ni. Ond, i ni yn diolch i ti, fod gennym ni dy bobl di wastad reswm i obeithio ac i ddathlu ac i lawenhau oherwydd yr arglwydd Iesu Grist. Yr un yma sydd yn rhoi bywyd i'w bobl, yr un sydd gyda ni bob amser. Diolch amdano fe, ac ni'n diolch nawr o Dduw bod ni yn gallu nesau at y ti trwyddo fe, yn gallu daddoli di, ac yn gallu clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Arglwydd wnei di felly, bod yn agos iawn at bob un ohono ni, wrth i ni addoli gyda'n gilydd. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Fan ni barhau i addoli trwy ganu gyda'n gilydd. Wel, ni am droi nawr i ddarllen o air ein Duw ni,
Ac i ni wedi cyrraedd pennod 15 o'r Efengyl yn ôl Ioan. Nawr, cyn i fi ddarllen, just gair bach o esboniad, rhywbeth falle dylswn ni'n nodi. Ar ddiwedd pennod 14, os o'ch chi'n ymuno gyda ni tro diwetha, byddwch chi wedi sylwi fod y bennod yna'n gorffen gyda Iesu yn dweud wrth i ddisgyblion, codwch ac awn oddi yma. Yna, ni'n mynd trwy pennod 15, pennod 16, pennod 17, ac ar ddechrau pennod 18, fyddwn ni'n darllen y geiriau hyn. Wedi iddo ddweud hyn, aeth Iesu allan gyda'i ddisgyblion a chroesi Nant Cydron. Nawr, mae hynny wedi achosi pobl i ofyn, wel, beth sydd wedi digwydd yn y cyfamser? Mae Iesu'n dweud, codwch awn oddi yma, ond dwi ddim fel tysyn nhw yn mynd, neu dwi ddim yn mynd ac yn croesi Nant Cydron tan pennod 18. Felly, beth sy'n mynd mlaen? Wel, mae'n y ddau ffordd syml iawn, allan ni ddeall hyn. Un opsiwn yw bod Iesu'n dweud, codwch awn oddi yma, ac wrth iddyn nhw gerdded gyda'i gilydd, hynny yw ar y ffordd maen nhw yn parhau i siarad, ond mae Iesu'n parhau i siarad gyda'r disgyblion. Ac yna, pennod 18, maen nhw'n cyrraedd y pwynt yna o groesi Nant Cydron. Mae hwnna'n un opsiwn, posib. Mi'n credu mae ffordd falle symlach eto i ddeall y peth, a dyma'r esboniad rwy'n i ffafrio. Fi'n siŵr bod ni gyd i bod mewn sefyllfa lle chi wedi bod mewn pryd o fwyd neu parti neu gyda grŵp o ffrindiau ac mae'r amser yn dod i adael a chi'n dweud, reit, come on, mae'n amser mynd. Ond yna, eich chi'n gallu bod yna yn aml iawn am chwarter awr, 20 munud, hanner awr hyd yn oed. Yn dal i siarad cyn bod chi yn llwyddo i adael, i gael mas o'r drws. Ac os plant ych chi, byddwch chi'n gwybod bod hynny'n rhywbeth sy'n digwydd yn ddyddiol. Reit, amser mynd, wel erbyn i chi lwyddo i adael y tîm, mae yna dipyn o amser di pasio. Wel, dyna fi'n credu sy'n digwydd fan hyn. Mae Iesu'n gweud, codwch awn oddi yma, ond yn y broses o adael, mae'n parhau i'w dysgu nhw. Ac yna, mae yna gadael mwy terfynol yn digwydd ym mhennod 18. Wan ni droi te i ddarllen y Caerdydd gyda'n gilydd. Ioan 15, dechrau yn yr adnod gyntaf. Mae fi yw'r wir wynwydden. Am tad yw'r gwynllanwr. Mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth. Ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Rydych chi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden. Ac felly'n union, ni allwch chwythau heb i chwi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden. Chwi yw'r canghennau. Mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau yn dwyn llawer o ffrwyth. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu i'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch ac fe rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad trwy i chwi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, rwy finnau wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad i.
Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel rwy fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac rwyf yn aros yn ei gariad ef. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, ac eich llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd, fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Rydych chwi'n gyfeillion i mi, os gnewch yr hyn yr wyf fi'n ei orchymyn i chwi. Nid wyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Rwyf wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd rwyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dywysodd i, ond mae fi a'ch dywysodd chwi, a'ch penodi i fynd allan a dwy'n ffrwyth sy'n aros. Ac yna fe rydd y tad i chwi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Amen. Amen. Wel, diolch i'r arglwydd am ei air i ni unwaith eto. Na ni weddio dy gilydd. O, Dad, i ni yn diolch i ti am y geiriau hyn. Geiriau unwaith eto fydd falle'n gyfarwydd i lawer ohono ni. Ac eto yn eiriau mor bwysig i ni ddeall pwy yw Iesu, geiriau mor bwerus yn y ffordd mae'n dangos sut mae'n bywydau ni i fod o arglwydd. Diolch i ti am hyn. A ni'n gofyn nawr arna ti i anfon dy ysbryd glân di i'n helpu ni wrth i ni ddarllen y geiriau yma gyda'n gilydd ac wrth i ni feddwl a myfyrio ar i hystyr nhw arglwydd, neu di siarad efo ni. A wneud di weithio yn ein calonau ni, wneud di roi y bywyd yna, mae'r arglwydd Iesu ni'n gynnig i ni, a wneud di ein glanhau ni ac ein galluogi ni i ddwy'n ffrwyth, a mwy o ffrwyth, a mwy o ffrwyth, gogoniant i ddenw di. O arglwydd, rwy ti mor dda i ni, ac ti di dangos y cariad yma, trwy roi'r arglwydd Iesu, yr un yma na ddod a rhoi ei einioes dros ei elynion. Nath e farw dros ni tra bod ni dal yn elynion, dal yn ein pechod a'n gwrthryfel. O arglwydd, diolch am hyn. Ac, Dad, ni'n gofyn nawr wneud i'n helpu ni i garu eraill yn yr un ffordd. Caru yn aberthol, roi yn hunan. Dad, i ni'n gwybod falle bod hynny yn anodd ar y foment wrth i ni fod mewn cyfnod clo wedi'n gwasgaru a'n gwahanu o'n gilydd, ond helpa ni, Dad, i chwilio am gyfleon a manteisio ar y cyfleon hynny i caru'n gilydd, caru'n gilynion ni yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni nawr, ni'n gofyn am dy gymorth di. Arglwydd, hebddo ti, ni methu gwneud dim. I ni methu dy addoli di'n gywir. I ni methu gwneud dim byd o werth. O arglwydd, ond rwy ti yn gallu cyflawni dyfwriadau di trwy ni, a ni'n gofyn y bydda hynny'n wir yn awr. Arglwydd, derbyn ni felly, yn ddiolchgar. Bydd gyda ni. Weddill yr oedfa hon. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i gael eitem nesaf i'r plant, ac yna fe fydd Dad yn esbonio chydig bach am yr enmyn nesaf i ni'n mynd i'w chanu cyn bod ni'n canu hi.
gyda'n gilydd. Mae fi yw'r wir wenwyddyn. Dyna beth mae Iesu Grist yn dweud yn Ioan 15, adnod 1. Nawr, fi'n siŵr bod rai o chi'n gwybod, fi yn mwynhau garddio. A un o hoff bethau fi i tyfu yw tomatos. Iawn, mae gan tomato un prif wenwyddyn, sef canol y planhigyn tomato. A allan o'r wenwyddyn, mae gyda ni lot o canghennau arall. Iawn? Ac ar y canghennau yma, dyna lle ni'n cael y tomatos. Ond, weithiau, mae rhai o'r canghennau yn gallu torri off tipyn bach. A wedyn, os dyn nhw ddim yn dal ar y wenwyddyn, dal ar canol y planhigyn tomatos, dyn nhw ddim yn mynd i dyfu'n fawr iawn. Maen nhw'n mynd i fynd yn frown. Fi ddim yn meddwl bydden nhw'n tyfu unrhyw tomatos. Felly, beth sy'n rhaid i fi wneud? Wel, mae rhaid i fi wneud yn siŵr bod fi'n torri y darnau ychyfu off. Achos maen nhw yn mynd i dwy'n lot o ddŵr o'r wenwyddyn. Felly fi'n torri nhw off. Ond, wrth dorri nhw off, fi'n helpu y rhai sy'n dal ar y wenwyddyn i dyfu yn gryf ac yn iach, a bydd rheina yn dod â lot o ffrwyth wedyn. Ond dim jyst hynny. Mae angen i fi wneud yn siŵr bod fi'n edrych ar y canghennau iach a wneud yn siŵr bod dim pryfed ychyfu. Mae'r pryfed yma yn boen. Maen nhw'n hoffi bwyta'r dail, bwyta'r ffrwyth ac yn wneud y canghennau yn wan. Felly mae rhaid i fi wneud yn siŵr bod fi'n cadw'r llyged ar y canghennau i wneud yn siŵr bod nhw'n tyfu'n gryf ac yn iach ac yn dwy'n lot o ffrwyth. Hyd yn oed, os fi'n wneud hwnna i gyd, bydd y dal ddim yn gweithio. Achos un o'r pethau mwyaf pwysig yw mae planhigion tomatos angen lot o ddŵr i tyfu tomatos mawr. Felly, mae angen wneud yn siŵr bod fi'n rhoi dŵr i'r pridd, a wedyn mae'r wenwyddyn yn amsugno'r dŵr lan, a wedyn mae'r canghennau yn cael y dŵr o'r wenwyddyn. Mae hwnna'n bwysig iawn. Reit, pam ydw i'n dysgu chi sut i dyfu planhigyn tomatos? Wel, mae Iesu'n dweud, fel ni wedi clywed, taw fe yw'r prif wenwyddyn. A mae e hefyd yn dweud, taw ni yw'r canghennau sy'n tyfu off y wenwyddyn. Ni yw'r pethau sy'n mynd i ddod â ffrwyth yn dod ar tomatos. Chwi yw'r canghennau. Felly, yn union fel mae'r canghennau angen dal ar y wenwyddyn, fel planhigyn tomatos, mae rhaid i ni ddal ar Iesu Grist i wneud yn siŵr bod ni'n tyfu'n gryf ac yn dwy'n lot o ffrwyth. Ond hefyd, mae'r wenwyddyn yn dal ar y canghennau hefyd. Nawr, os ni'n dal ar Iesu Grist yn gryf, gewn ni bywyd. Ond, ydych chi'n cofio beth oedd angen ar y planhigyn tomato? Mae angen y ffermwr i edrych ar ôl. A mae Iesu'n dweud, taw Duw yw'r ffarmwr. Mae Duw yn neud yn siŵr bod dim pryfed ychyfu arno ni, yn cadw pethau drwg i ffwrdd ohono ni, y canghennau. Mae Duw yn neud yn siŵr bod ni'n cael lot o ddŵr, lot o fywyd, trwy Iesu Grist, sef y wenwyddyn. Am tad yw'r gwynllanwr. Felly cofiwch, mae rhaid i ni ddal yn gryf ar Iesu Grist. A trwy Iesu Grist, gewn ni bywyd, cryf a ffrwythron, llawn ffrwyth. Iawn, mae gen i un sialens bach i chi. Ni wedi sôn lot am ffrwyth. Sialens fi i chi yw ffeindio mas pa ffrwyth
ydyn ni'n tyfu? Dydw i ddim yn tyfu tomatos. Fi ddim yn siŵr amdano chi. Ond, heddiw, falle gallwch chi ffeindio mas pa ffrwyth ydyn ni'n tyfu trwy Iesu Grist. Y fi yw'r wir wenwydden. Mae'r Beibl yn aml yn defnyddio delweddau o fyd natur i ddylunio agweddau ar y bywyd Cristnogol neu i sôn am gyflwr ysbrydol pobl. I ni'n gweld hynny yn amhegion Crist, yndyn ni dameg ar hedyn mwstard er enghraifft, neu dameg yr wenydd ar efrau. A mae Crist yn Iwan 15 yn ei gyffelebu ei hun i blanhigyn. Mae'n dweud fyna, mae fi yw'r wir winwydden. Ac mae'n sôn wedyn am ei ddisgyblion, am ei bobl fel canghennau yn y winwydden yna. Ac oni bai yn bod ni mewn berthynas fywiol â'r winwydden, bod ni ddim yn mynd i ddwy'n ffrwyth. Hebddo i, meddai Crist, ni allwch chi wneud dim. Mae gan amgryffus bennill sydd yn mynd ar yr un trywydd mewn gwirionedd, ond yn defnyddio delweddau gwahanol, mae'n sôn fyna am bren wedi plannu ar lan afonydd o ddŵr bywiol. Ac yn tynnu ar ddelweddau nawr o'r Hen Testament, o lyfr y Salmau ac o broffidoliaeth Jeremia. Gwna fi fel pren planedig o fan yw, yn ar lan afonydd dyfroedd byw, yn greiddio'r led ei ddail heb wyw o mwy, ond ffrwytho dan gywodydd dwyfol glwy. Hynny yw gweddi sydd yma, yn tynnu fel wedes i ar broffidoliaeth Jeremia. Mae broffidoliaeth Jeremia penod 17 yn sôn am yr un sydd yn ymddiried yn yw. Fydd e fel pren wedi blannu wrth y dyfroedd ac yn estyn ei wraidd wrth yr afon, ei ddail fydd ir ac ni phaid y ffrwytho. Ac i chi'n gweld hynny'n cael ei adleisio'n glir yn dechrau geiriau yna yn ymhennill Angryffus. Beth mae Angryffus yn neud yn y pennill yna, fel mae'n neud trwy gwaith i gyd mewn gwirionedd, yw myfyrio'n ddofn ar ddarnau o'r Beibl ac yna'n dod ar cyfan at ei gilydd yn bennill gorffenedig, yn bennill sy'n plethu ynghyd y cyfeiriadau yma. Ac ni'n gweld hynny fan hyn, os drawn ni at Salm cyntaf, i ni'n cael yr un fath o ddarlun yn fyna, sôn am yr un nawr sydd yn myfyrio yng nghyfraith Duw, sydd yn ymyfrydi yng ngair Duw, a chyfalwyddau Duw, bod y person yna fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd, yr hwnna ryddi ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen ni wywa. Chi'n gweld fel mae Angryffus yn y pennill yna yn plethu'r cyfeiriadau yn y ddau ddarn o'r Hen Testament. Beth arall sydd gyda chi yn y pennill yna yw delwedd arall sydd yn rhaid gyffredin yn y Beibl, sef delwedd o ddŵr, a hynny yn dod â bywyd a iechyd ysbrydol. Hynny yw, yn ar lan afonydd dyfroedd byw yma'r pren yma wedi lleoli, ac yn greiddio'r led yn gadar nawr, ac hynny yw, y dŵr mae'n peri bod y dail ddim yn gwywo, ond bod na ffrwytho. Ac wrth gwrs ar y diwedd yna, mae yna gyfeiriad yn benodol at Grist ei hun, mae'n Cristioneiddio'r darlun trwy sôn am y pren mae'n ffrwytho dan gywodydd dwyfol glwy, sef yn sgil marwolaeth Crist ar y groes. Ond beth sydd gyda chi yn y darlun yma o'r afon, mae'n dynnu nawr eto ar ddarnau o'r Beibl, gweledigaeth gan Ezekiel yn ei broffidoliaeth ym mhennod 47. Mae'n sôn fyna am ddŵr yn dod o dan rhiniog tŷ Dduw ac yn tyfu'n afon fawr. A prennau wedyn yn tyfu ar ochrau'r afon yna, a dail y pren yna ddim yn syrthio, ond y prennau yna yn dwy'n ffrwyth a'r dail yn iachau pobl. A mae hynny wedyn yn cael ei ailadrodd mewn gwirionedd yn y weledigaeth o'r nefoedd sydd ar ddiwedd llyfr y datguddiad, lle mae'n sôn fyna eto am dŵr yn dod o dan dŵr y bywyd, yn dod o dan orsedd Duw,
a pren y bywyd nawr yn tyfu ar bob ochr i'r afon o ddŵr bywiol sydd yn dod o dan o'r serfaint Duw, a dail y prennau yna yn iachau'r genhedloedd. Ac i ni'n cael yn cyferbynnu fan hyn, ydyn ni, rhwng beth sy'n digwydd yn y cwymp. Hynny yw, adeg y cwymp, mae addeg Efa a'r ddynoliaeth felly i gyd yn cael ei rwystro rhag, yn cael ei troi allan o Eden ac yn cael ei rwystro rhag mynd at bren y bywyd. Ond yn nawr, yn y nefoedd, y darlun yma nawr yw o bren y bywyd, a phawb yn gallu manteisio ar yr iechyd a'r lle sy'n dod o bren y bywyd. O dyna'r pennill gyntaf gan Ann Griffiths, a fe gyhoeddwyd y pennill yna chydig ar ôl iddi farw yn ifanc iawn 90 mlwydd oed yn 1805. Ond wedyn ymhen rhyw 20 mlynedd wedyn, mae yna gasgliad o salmau a emynau yn cael ei gyhoeddi gan ficer o Betws yn Rhosger Abergele. Ac yn y casgliad yna, yn dilyn ymlaen o bennill Ann Griffiths, mae yna 2 bennill arall. Ond y pennillion yna nawr yn anhysbys i ni ddim yn gwybod pwy a'i lluniodd nhw. Ond maen nhw'n cario'r darlun ymlaen mewn gwirionedd nes bod ni'n cyrraedd y nefoedd ei hun yn y pennill ola. Ac mae'r ail bennill yn dechrau'n weddigar fel mae pennill Ann Griffiths yn dweud, gad i mi fyw yng nghanol pob ryw bla, dan gysgod clyd a denydd Iesu da. Am tegwch gwir fel olywydden wiw, o blaniad teg deionus ysbryd Duw. Beth sydd gyda ni fyna eto adleisiau Beibledd cryf, yn y cwpled cyntaf, sôn sydd nawr nid am blanhigion, ond am ddadyn arall o fyd natur, sef o iar yn amddiffyn i chywion o dan i adenydd. Mae Crist ei hun, wrth gwrs, yn sôn am Jerusalem, fel oedd e'n deheu am cymryd Jerusalem, am cymryd bobl o dan i adenydd, hynny yw yn amddiffyn nhw, yn rhoi cysur iddyn nhw, fel iar yn cysuro ac yn amddiffyn i chywion. Ac ni'n gweld yr un math o ddarlun o Duw yn lledu adenydd dros i bobl, sawl gwaith yn y salmau er enghraifft. Hynny yw, yn Salm 57 yn sôn am salmydd yn dweud fyna, anghysgod dy adenydd y gobeithiaf, hyd o'n i yr aflwydd hwn heibio. Hynny yw, yng nghanol pob ryw bla, felly, mae Duw yn gallu'n amddiffyn ni. Ac yn goson ni o dan i adenydd fel bethau. Salm arall, Salm 17 yn gweddio cudd fi dan gysgod dy adenydd. Ond yn y cwplad nesaf wedyn, mae yr emynydd yn hyn yn tynnu mewn darlun arall o fyd planhigion yn dweud am tegwch gwir fel olywydden wiw, o blaniad teg deionus ysbryd Duw. Hynny yw, mae Duw, mae ysbryd Duw nawr yn gallu gwneud y credadyn trwy rym yr ysbryd a nerth yr ysbryd yn rhywun golwg teg arnyn nhw. A mae hwn eto yn adlais o'r Beibl yn pennod ola proffedoliaeth Hosea. Hosea 14 fyna. Mae'n sôn am Israel yn dychwelyd ar Dduw mewn difeirwch, a Duw yn ei iachau nhw, ac yn ei wneud nhw i flodeuo fel y lili, meddwl fe, ac i fod yn gadarn fel cedrwydd Libanus, a hefyd i fod yn deg fel olywydden. Felly mae'r 2 bennill gyntaf sydd gyda ni yn weddi ar ei Dduw yn cadw ni, yn cynnal ni, yn peri bod ni'n ffrwythlon ar y ddaear yma trwy waith yr ysbryd glân. Ond wedyn, mae'r pennill ola yn cyrraedd y pen draw y broses yna, os liciwch chi. Hynny yw, cyrraedd y nefoedd ac yna caf mewn haf dragwyddol ddydd. Y palmwydd teg a'r goron ddisglair sydd yng nghadw gan yr Iesu pur i'w saint mewn dedwydd fyd, o nefol hyfryd faint. Ac eto, adleisiau Beibledd yn gryf yma, ac yn enwedig nawr o lyfr y datguddiad.
Hynny yw, ni'n sôn nawr am y golygfeydd sydd gyda chi yn datguddiad 4 a datguddiad 7, lle y mae bodau dynol a nifol o flaen gorseddfa'n driw yn taflu coronau o'i flaen mewn addoliad felly, a darostyngiad i'r brenin mawr. A'r palmwydd yn ei llaw, a hynny wrth gwrs yn atgoffa ni o Grist yn mynd i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau cyn y croeshoeliad, a'r bobl yn canu Hosanna, hynny yw, mawl i Dduw am iachubiaeth, a dyna sydd gyda ni nawr. Mae'r cyfan yma nawr yn anghadw yn y nefoedd, fel mae Cyntaf Pedr yn dweud, bod yna etifeddiaeth gyda ni, anghadw yn y nefoedd i ni, mewn dedwydd fyr. Wel, o nefol hyfryd fraint yn wir. At yr olaf o myfu iws, yr ymadroddion yma mae Iesu wedi defnyddio mwyn dangos i'w ddisgyblion pwy yw a pam fod wedi dod. Ac chi'n cofio, wrth ddefnyddio'r term yma, myfu yw, mae Iesu yn ei hanfod yn cysylltu ei hun gyda Duw. Yn yr Hen Testament, oedd Duw wedi datguddio ei hun, a dweud mai ei enw yw ydwyf yr hyn ydwyf. Mae fi yw'r un sydd yn bodoli ohono fi fy hun. A felly mae Iesu wrth ddweud, mae fi yw, mae'n defnyddio enw Duw ar gyfer fe ei hun. A mae'n gwneud hynny 7 o weithiau yn Efengyl Ioan. A rhif 7 wrth gwrs yn y Beibl yn cyfleu cyflawnder, perffeithrwydd, creadigaeth newydd. Ac dyna mae Iesu'n dweud, yw nawr, fe yw Duw wedi dod yn y cnawd. Mae fi yw bara'r bywyd. Mae fi yw goleuni'r byd. Mae fi yw drws y defaid. Mae fi yw y bugail da. Mae fi yw yr atgyfodiad ar bywyd. Mae fi yw y ffordd a'r gwirionedd ar bywyd. A heddiw, mae fi yw'r wir wynwyddyn. A mae'r darlun yma sydd gyda ni, fel sawl un o rai eraill, mae'n ddigon syml.
ar un ystyr. Mae Iesu'n esbonio'r darlun i ni, fel bod hyd yn oed City Slickers Caerdydd yn gallu deall i ystyr e. Mae'n darlun pwerus dros ben, mae'n dweud llawer i ni mewn ffordd syml iawn am bwy yw Iesu ac am ein bywydau ni fel Cristnogion a'r perygl o'i wrthod e. Ond mae hefyd yn ddarlun lle mae eisiau ni fod yn ofalus achos darlun yw hi a ysdym eisiau ni gwthio pob un manylun yn rhy bell. Nawr, be fi eisiau ni wneud yn syml iawn yw edrych ar y prif elfennau yn y ddarlun, sef y wynwydden, y canghennau a'r ffrwyth. Ac i holi'n hyn am o be mae'r pethau yma'n dangos i ni, be sydd gan ddiw i ddweud wrthon ni y bore yma trwy'r pethau hyn. Felly ddechrau te, y wynwydden. Ac fi'n gobeithio bod ddim wir angen esbonio mae Iesu yw'r wynwydden. Achos mae'n dweud hynny yn dydy ddwywaith. Pennod 15 adnod 1, my fi yw'r wir wynwydden. Ac yna adnod 5, my fi yw'r wynwydden. Falle rai ohonyn ni fod yr hunan ddisgrifiad yma'n swnio yn rhyfedd iawn. Ond mae Iesu fan hyn yn gwneud honiad enfawr amdano fe ei hun. Nid yn unig mae fe yw y my fi yw, ond my fi yw'r wir wynwydden. Nawr, dro ar ôl tro yn yr Hen Testament, mae Israel yn cael ei ffortreadu fel gwynwydden. Cenedl Israel. Genedl honno roedd Duw wedi ei dewis nhw mwyn bod yn bobl arbennig iddo fe, mwyn iddo fe i bendithio nhw ac mwyn yr fendith yna i lifo allan i'r byd o'i hamgylch nhw. Israel, gwlad yr addewid. Y wlad yma oedd Duw yn rhoi i'w bobl oedd yn mynd i lyfeirio o laeth a mêl a lle bydd y Duw ei hun yn gwneud i bresenoldeb yn amlwg. Dyma oedd y wynwydden yn yr Hen Testament ac dim amser da fi i fynd a darllen yr holl gyfeiriadau gwahanol. Os chi eisiau, os chi'n cymryd nodiadau nawr, allwch chi droi nes ymlaen at Jeremia 2:21, Eseia 5, 1-7, Ezekiel 17, adnod 8, Joel 2:22, Secharia 8, penod 12, neu Malachi, penod 3, adnod 11. Fi jyst eisiau darllen ychydig o adnodau o Salm 80 sydd yn dod â'r syniad yma drosodd i ni mewn ffordd clir iawn. Salm 80, dechrau'n adnod 8. Deithos a gwynwydden o'r Aifft. Gyrraist allan genhedloedd mwyn ei fflannu. Cliriais dy tir iddi. Magodd hethau o reiddiau a llenwi'r tir. Roedd ei chysgod yn gorchuddio'r mynyddoedd a'i changau fel y cedrwydd cryfion. Estynodd ei brigau at y môr a'i blagur at yr afon. Pam felly y bylchais ei chlofiau? Fel bod y rai sy'n mynd heibio yn tynnu ei ffrwyth. Mae baedd y goedwig yn ei thyrchu ac anifeiliad gwyllt yn ei ffori. O, Dduw'r lluoedd, tro eto, edrych i lawr o'r nefoedd a gweil, gofala am y wynwydden hon. Y planhigyn a blenmaist a theheilaw, y gainc, neu gallwn ni gyfeithi hynny fel y mab, yr oet yn ei chyfnerthu. A felly'r syniad yma sy'n codi dro ar ôl tro, Israel fel gwynwydden, ac eto mae rhywbeth i mynd o'i le. A nawr, chi'n gweld, dyma Iesu yn dod ac yn dweud mai fe yw'r wir wynwydden. Roedd cenedl Israel yn gyson i dangos ei hun i fod yn anffrwythlon, neu, gweud y gwir, yn ddiffrwydd. A dyw hynny ddim yn syndod mewn ffordd.
Achos cysgod oedd cenedl Israel a gwlad Israel o y wir wynwydden. Y gwir Israel, y gwir fab oedd I ddod sef Iesu. Be mae Iesu'n dweud fan hyn yw mae fe yw cyflawniad holl a ddiwydion Duw. Trwyddo fe mae bendith Duw yn cael ei brofi a'i ledu trwy'r byd. Dim ond trwyddo fe mae person yn gallu dod I berthynas cywir gyda Duw. Nid trwy y cysgodion yna o'r Hen Testament, ond nhw yn anghyflawn ac yn annigonol, ond nhw dim ond yna mwyn pwyntio pobl at Iesu. A felly be mae'r darlun yma'n ei gyfleu yn ei hanfod yw, mae Iesu yw yr un sydd yn rhoi bywyd. Beth yw gwynwyddau? Wel, rhywbeth byw, yn dyfa. Rhywbeth sydd â bywyd ynddo fe ei hun. Clywon ni hynny reit nôl ar ddechrau Efengil Ioan yn do. Mae'r Efengil yn dechrau trwy dweud ynddo ef yr oedd bywyd. Iesu ei hun yw ffynhonnell a rhoddwr bywyd. Mae'n hollol allweddol bod ni'n deall hynny. Mae Iesu'n dweud yn dydy, edrychwch eto ar adnodau 4 a 5. Ni all y gangen ddwy'n ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden. Ac felly'n union ni allwch chwythau heb I chwi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau yn dwy'n llawer o ffrwyth oherwydd ar wahân I mi, ni allwch wneud dim. A chi'n gweld, y pwynt yw, mae Iesu'n unig sydd â bywyd ynddo fe ei hun. A felly dim ond trwy bod yn gysylltiedig gyda fe, wedi'n uno gyda fe, fel mae cangen yn gysylltiedig efo yr wynwydden, dim ond felly ydyn ni yn gallu derbyn bywyd. Mae'n dweud bod ni'n methu gwneud dim hebddo fe. Nid yn bod ni ddim yn gallu gwneud daioni na drygioni, ond dyw'r pethau da ni'n gwneud ddim yn cyfri am ein bod ni'n farw yn ysbrydol. I ni yn farw yn ein camweddau a'n pechodau ni. A felly pan mae Iesu yn gweud mae fe yw'r wir wynwydden, beth I ni'n gweld yw gras Duw. Fod bywyd tragwyddol yn rhywbeth sydd yn cael ei rhoi I ni yn gyfan gwbl gan Dduw ei hun. Mae rai pobl yn credu, bod ni jyst yn rhydd I fyw yn bywyd ni a gwneud ein gorau glas a bod ni'n gallu ennill bywyd tragwyddol, yn gallu ennill cariad Duw yn ein nerth yn hunan. Ond mae Iesu'n dweud, na, chi'n methu gwneud dim hebddo fi. Mae eraill yn dweud, na, ni'n gwneud ein gorau glas, yn trial bod yn dda, mor dda ac ni'n gallu bod, ac yna bydd Duw yn rhyw fath o topio lan y gweddill I ni. Ond na, meddai Iesu, ar wahân I mi, ni allwch wneud dim. Mae'r gorau sydd yn ei gynnig yn ddim yng ngolwg Duw. Fe, y wynwydden sydd wedi gwneud y cwbl. Fe yw'r un sydd yn rhoi bywyd. A'r ffordd mae'n gallu gwneud hynny yw am fod wedi rhoi ei fywyd drosto ni ar y groes. Nes ymlaen, mae'n dweud mae'r cariad penna, neu'r esiampl penna o gariad yw bod rhywun yn rhoi ei fywyd nhw, I bywyd nhw dros I ffrindiau. Ond mae Iesu wedi mynd tu hwnt I hynny, hyd yn oed, achos mae wedi rhoi ei fywyd dros bechaduriaid.
dros ei elynion. Mae di roi ei fywyd perffaith yn aberth ar y groes drosto ni. Mae hyn yn dod â ni at yr ail rhan yn y darlun sef y canghennau. Iesu yw'r wynwydden a ni yw'r canghennau. A mae Iesu'n dweud yn dydy bod ni dad fel gwynllanwr sydd yn trin y canghennau. Ac mae'r tad felly, fel ffarmwr, yn gwneud un o ddau beth. Ac yn y greiddiol, mae yna chydig bach o chwarae ar eiriau fan hyn. Lle ni gyfeithiau fel hyn, chi naill ai yn mynd i gael eich torri nôl, neu chi'n mynd i gael eich torri i ffwrdd. Nawn ni ddechrau gyntaf efo'r canghennau hynny sy'n mynd i gael ei torri yn ôl. Adnod 2. Mae ef yn torri i ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth. Mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Nawr, y syniad sydd yn ei fan hyn yw fod y Cristion, fel cangen, sy'n gysylltiedig gyda'r wynwydden. A mae'r cysylltiad yna yn amlwg yn un byw a real oherwydd fod e'n dwyn ffrwyth. Mae yna arwyddion amlwg ym mywyd y Cristion bod nhw yn derbyn bywyd o'r wynwydden. Ac y ffordd mae hyn wedi digwydd o gwbl wrth gwrs yw trwy air Duw. Mae'n dweud yn adnod 3, rydych chi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Hynny yw, wrth i ni glywed yr efengil, clywed gair Duw'r newyddion da, i ni'n cael ein cysylltu gyda y wynwydden, gyda ffynhonnell bywyd. Ond yw'r berthynas yna ddim yn un static, ydy e. Dyw'r gangen byw yma sydd yn dwyn ffrwyth ddim jyst yn cael ei gadael fel y mae hi. Na, ni'n clywed fod y gwynllanwr yn dod ac yn ei glanhau nhw, neu yn ei torri nhw nôl, yn ei tocio nhw, neu yn, allai roi fel hyn, yn ei priwnio nhw. Siŵr bod yna rai garddwyr yn does yn gwrando bore yma. Chi'n gyfarwydd efo hyn. Chi yn torri nôl canghennau da mwyn ysgogi mwy o dyfiant. Chi'n tocio i ffwrdd unrhyw beth sydd ddim cweit yn iawn, sydd ddim yn helpu y gangen, ac mae hynny yn creu fwy o le mwyn i'r ffrwyth gorau i dyfu. A mae Iesu'n dweud mae dyna sydd yn digwydd y mywyd y Cristion. Ni'n derbyn bywyd trwy yr arglwydd Iesu, a nawr ein pwrpas ni, ein rheswm ni'n dosfodoli yw i ddwyn ffrwyth gogoniant i Dduw, adnod 8. Dyma sut y gogoneddir fy nhad trwy i chwi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Ond mwyn i hynny ddigwydd, mae angen i'r gwynllanwr i ddod ac i wneud ei waithau yn ein bywydau ni, yn rheolydd. Torri nôl y pethau hynny sydd yno ni a sydd yn rhwystro y ffrwyth yna rhag tyfu. Torri ffwrdd, neu torri nôl ein hunanoldeb ni, ein balchder ni, ein hunan gyfiawnder ni, ein chwerwder ni, ein gorbryder ni, ein ariangarwch ni. A fel mae'r darlun yna'n cyfleu, mae'r torri nôl yma yn aml iawn yn brofiad digon poenus. Mae Duw yn gallu defnyddio profiadau anodd, treialon, siomedigaethau, hyd yn oed cyfnodau clo a pandemics, mwyn gwneud y gwaith yna
ym mywyd y Cristion o stopio ni'n dibynnu ar y byd, a stopio ni rhaid chwilio am fywyd mewn unrhyw man arall, a'n gorfodi ni i signo ar ffynhonnell bywyd go iawn, sef Iesu Grist. Yn dweud yn adnod 4, aroswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwy'n ffrwyth ohoni ei hun heb iddi aros yn y wynwyddyn. Felly, na'r peth cyntaf, os i ni yn ganghennau sydd â chysylltiad byw gyda'r arglwydd Iesu Grist, mae eisiau ni ddisgwyl bod Duw yn mynd i'n torri ni'n ôl, a mynd i'n sancteiddio ni'n puro ni. Ond nid yna'r unig beth mae'n gwneud i'r canghennau efo. Mae yna rai canghennau sy'n cael eu torri nôl, a mae yna eraill sydd yn cael eu torri ffwrdd yn gyfan gwbl. Adnod 2. Mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth. Ac yn adnod 6. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen ddifrwyth ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu i'r tân a'i llosgu. Nawr, beth sy'n digwydd fan hyn? Wel, mae yna rai canghennau sydd, bod nhw falle'n edrych yn allanol fel tasyn nhw'n rhan o'r wynwyddyn, mae'n amlwg bod nhw ddim mewn gwirionedd. Mae yna broblem sylfaenol. Dyw'r cysylltiad ddim yn un byw oherwydd maen nhw yn ddiffrwydd. Dyn nhw ddim yn dwyn ffrwyth. Does yna ddim arwydd bod nhw'n derbyn bywyd ac yn dibynnu am fywyd o'r wynwyddyn yn unig. Nawr at bwy mae Iesu'n cyfeirio fan hyn? Wel, gyntaf i gyd, y rheini sydd falle'n agos at Iesu mewn llawer o ffyrdd, ond sydd yn dangos yn y pendraw bod nhw ddim yn ddisgyblion iddo fe mewn gwirionedd. Ac, wel, mae yna enghraifft amlwg iawn yn y cyd-destun yn does. Mae ydych chi rhywun fel Judas Iscariot. Hynny oedd e'n edrych fel cangen, fel y canghennau eraill. Ond mae'n amlwg. Mae'n amlwg o'r ffrwyth oedd yn dangos ei hun yn ei fywyd fod e ddim yn gysylltiedig efo'r wynwyddyn. Mae'n amlwg o'r ffaith fod e wedi mynd allan a wedi troi cefn a wedi prydychu yr arglwydd Iesu. Mae nid yr arglwydd Iesu oedd ffynhonnell i fywyd Ac dyma'r bobl yn dyfa sydd falle yn dilyn Iesu am gyfnod, neu'n proffesu i fod yn ddilynwyr iddo fe, ond yn y pen draw, maen nhw'n syrthio i ffwrdd, maen nhw'n troi cefn, maen nhw'n gwadu yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n dangos yn y pen draw bod nhw yn ddiffrwydd. Does dim cysylltiad byw gyda'r arglwydd Iesu yn bodoli. Pobl sy'n, falle nhw'n hoffi y pethau Cristnogol, maen nhw'n hoffi mynd i Oedfa, maen nhw'n hoffi canu emynau, maen nhw'n hoffi yr syniad o bod yn foesol ac yn barchus. Ond ar ddiwedd y dydd, dwi ffydd nhw. Dwi gobeith sylfaenol nhw ddim yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig mwyn eu hachub nhw. Maen nhw'n dibynnu ar bethau eraill, maen nhw'n dibynnu arnyn nhw eu hunain. Pwy yw'r canghennau yma? Wel, mynd ar peth ymhellach, y canghennau marw yma yw pob un person sydd heb gysylltiad byw gyda'r wynwyddyn. A'r rhybud sy'n cael ei rhoi fan hyn yw bod nhw'n gwynebu cosb, bod nhw'n gwynebu barn Duw. Os ych chi ddim yn derbyn bywyd trwy'r arglwydd Iesu Grist, yna chi'n dal i fod yn feirw yn eich pechodau chi ac ar goll. Nawr, mae yna berygl fan hyn, yn does? Perygl bod ni yn digaloni.
Ysdim angen digaloni, oherwydd hyd yn oed os i ni ar hyn o bryd yn ddiffrwydd, os i ni ar hyn o bryd ddim yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist, wel mae e yn ein gwahodd ni bore yma. I ddod ac i'w geisio fe, i gredu ynddo fe, i dderbyn bywyd trwyddo fe. Gallwch chi droi'ch cefn ar eich hen ffordd o fyw, gallwch chi ddianc rhag y dinistyr sydd i ddod, a gallwch chi ddod yn awr a derbyn bywyd ynddo fe. Ond dim chwaith angen i'r Cristion i ddigaloni, oherwydd yr aml iawn, ni'n gallu edrych ar ein bywyd ni a ni'n gallu meddwl, wel, fi'n reit anffrwythlon. Dim gymaint o ffrwyth a rwyddion amlwg o fywyd yn fy mywyd i. Dim gymaint o ffrwyth a bys ni'n dymuno neu'n gobeithio. A ni'n gallu mynd i boeni yn dyn ni. Wel, ydw i'n mynd i gael fy nhori ffwrdd? Ydw i'n mynd i gael yn haflu i'r tân? Wel, y cwestiwn yw, oes yna ffrwyth gyda chi? Ffrwyth sydd yn aros? Yna'r gwahaniaeth sy'n cael ei roi rhwng yr canghennau, dyma, mae un yn nhw yn hollol ddiffrwydd. Mae'r lleill, maen nhw yn dwy'n ychydig o ffrwyth i ddechrau, ond mae'r ffrwyth yna yn cynyddu ac yn ffrwyth sydd yn aros. Felly, beth yw'r ffrwyth yma? Ddylse fod yn dangos ei hun yn ein bywyd ni. Dyma'r pwynt olaf ar y ffrwyth. Ac un ffordd syml iawn gallwn ni ateb y cwestiwn yma yw dweud, wel, y ffrwyth yma yw ffrwyth yr ysbryd. Byddwch chi'n cofio falle bod yna restr gan yr Apostol Paul yn ei lythyr at y Galatiaid, Galatiaid pennod 5, adnod 22. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan-ddisgybleth. A gallwn ni jyst ofyn, wel, ydy'r pethau yma yw gweld yn eich bywyd chi o gwbl? Ydyn nhw yw gweld yn eich bywyd chi yn gynyddol? Ydych chi eisiau y pethau yma ac yn ceisio y pethau yma? Ond gadewch i ni jyst am funud fach troi nôl at yr adran yma a gweld, wel, beth yw'r ffrwyth sydd yn cael ei sôn amdano fan hyn? Beth yw'r pethau sy'n dod drosodd yng ngeiriau'r arglwydd Iesu yn yr adran fach yma, jyst yn gloi iawn. Wel, un o'r pethau sy'n dod allan yn syth yn dyfa yw dyfal barhad. Dyma un ffrwyth, dyfal barhad. Adnod 4. Arhoswch yno fi a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwy'n ffrwyth ohoni ei hun heb iddi aros yn y wynwyddyn. Ac felly'n union ni all y chwythau heb i chwi aros yno fi. Hynny yw, mae eisiau ni ddyfabarhau. Mae eisiau ni gadw ymlaen i lynu wrth yr arglwydd Iesu. Yr hwnna baro hyd y diwedd a fydd yn gadwedig. Ydyn ni'n dal ymlaen i geisio'r arglwydd. Ffrwyth arall amlwg sy'n codi yma yw gweddi. Adnod 7. Os arhoswch yno fi, ac os eris fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch ac fe'i rhoddir i chwi. Ac yna eto yn adnod 16. Ac yna fe rydd y tad i chwi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw i. Hynny yw bod ni'n gweddio, bod ni'n ceisio'r arglwydd, bod ni'n gofyn ganddo fe, ac bod ni'n gynyddol yn gweld fod ein gweddio ni yn unol efo ewyllus Duw a bod e'n ei ateb nhw. Cadw mlaen i geisio'r arglwydd mewn gweddi. Ffrwyth arall sydd yn cael ei sôn amdano fan hyn yw llawenydd. Adnod 11. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, ac eich llawenydd chwi i fod yn gyflawn. Mae Iesu eisiau ni fod yn bobl llawen, a'r llawenydd yna'n cynyddu ac yn amlygu hun, bod ni yn dal ymlaen i ffeindio ein llawenydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist.
Beth arall? Wel, ufudd-dod. Adnod 14. Rydych chi'n gyfeillion i mi os gwnewch yr hyn yr wyf fi'n ei orchymyn i chi. Hynny yw bod ni'n ufuddhau i'r arglwydd, yn gynyddol felly. Bod ni'n cadw ymlaen i'w ddilyn ac yn cadw ymlaen i geisio i ewyllus ac i siapio'n bywydau ni yn o beth mae yn dweud sydd yn dda. Ffrwyth arall amlwg yw y cenhadaeth. Adnod 16. Nid chwi am dywysodd ond mae fi a'ch dywysodd chwi a'ch penodi i fynd allan a dwyn ffrwyth. Ffrwyth sy'n aros. Y syniad sydd yn ei fan hyn yw fod yr canghennau mae'n estyn allan. Yn dyfa, mae Iesu'n gweud bod e'n anfon nhw a'i penodi nhw i fynd mas i ddwyn ffrwyth. Hynny yw bod yr newyddion da mae'n lledu, bod ni eisiau gweld eraill yn dod i glywed am Iesu ac i gredu ynddo fe. Cadw mlaen i sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna falle'r ffrwyth amlyca ohonyn nhw gyd, yr un sydd yn clymu'r cwbl at ei gilydd. Cariad. Adnod 12. Dyma fy ngorchymyn ni. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Ac adnod 17. Dyma'r gorchymyn o rwyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Bod ni'n cario ymlaen i garu'r arglwydd Iesu ac i garu ein gilydd fel mae Iesu wedi'n caru ni. Beth yw'r ffrwyth yma? Y ffrwyth sydd ei weld ym mywyd y gwir Gristion, y gwir gredadyn. Wel, y ffrwyth yw bod ni'n rhoi ein bywydau ni. Fel mae Iesu wedi rhoi ei hun, ni'n rhoi ein hunan yn gyfan gwbl i Dduw ac i'w wasanaeth Ni'n rhoi ein hunan i wasanaethu eraill. Ni ddim yn dibynnu ar ein hunan ac ar ddim byd arall ond ar Dduw yn unig ac yn rhoi ein hunan. Dyna mae ffrwyth yn gwneud, yn dyfa. Mae ffrwyth yn ffordd i hadau a bywyd y goeden i fynd ar led ac yn y pen draw i ddod â mwy o ffrwyth. A dyma sut mae Iesu wedi'n caru ni. Mae wedi rhoi ei fywyd mwyn i ni gael bywyd, a nawr i ni fod i fynd ac i roi'n hunan. Nid mwyn achub eraill, ond mwyn rhannu'r bywyd yna mae Iesu wedi rhoi i ni, fel bod e'n gallu hachub nhw hefyd. Ydy'r pethau yma i'w gweld yn ein bywydau ni? Hyd yn oed os ydyn nhw'n fach, hyd yn oed os ydyn ni'n siomedig yn faint o ffrwyth sydd yn tyfu arni. Ydyn ni eisiau nhw? Ydyn ni yn deheu fod y tad yn ein glanhau ni, mor boenus y gallen ni fod fel bod ni yn dwyn mwy o ffrwyth. Ydyn ni yn gweld y pethau yma i ryw raddau ac ydyn ni'n gweld nhw ar gynnydd yn ein bywyd ni. Wel, gadewch i ni geisio hynny. Clod i Dduw ac diolch i yr arglwydd Iesu, wir wynwyddyn. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu emyn arall efo'n gilydd cyn bod ni'n gorffen ein hoedfa ni. Mae gobaith i, heddiw a
Mae'r fynedd yn han, mae'n gong y fain, mae'n tir mor gryf, cael yw i mewn dŵr a than, ei gariad glir, ei heddwch man, croeso i mi ac ymdrech nawr, fy nghysir yw, fy holl yn holl, yn honiad Crist mae'n sicrwydd i. Yn Crist ei hun a wisgodd gnawd, llawn derfyn yw mewn yn bach. Mae'n agresel, mae'n berffaith iawn, maent y gwad gywir ei wlad, nes ar y groes i'r farwyn, gan lwyr olwg i llwyd anef, gan sroddwyd an o bobi bai, yn ymlaen Crist o'i mawyd i. Ei droi ei gorff tan beiad byw, nos ni'n rhan o ein i'r byd, ond llif o gras yn afon gryf, cododd y Crist o'i'n byw o hyd, drasau mewn bydd i oriau ddrud, a'i bechod wedyn gollwng ni, rwy'n eiddo mae'n eiddo fi, ymrynedigaeth gwaed yn Crist. Nid ei o gwyf does ofni'r byth, dyma yw'r grym sydd yn o fi, mae mywyd oll yn eiddo Iesu sy'n arwain a'i bryd, na'i fystryw dyn ag iddyn mawr, o ddiwrthon i fydd i lawr, nes daw yn ôl ein galwyd yn gryf yn Crist i safo fi, na'i fystryw dyn ag iddyn mawr, o ddiwrthon i fydd i lawr, nes daw yn ôl ein galwyd yn gryf yn Crist i safo fi. Diolch am ymuno gyda ni eto'r bore yma. Cofiwch fod y cynnig yno i unrhyw un sydd mewn angen neu sydd eisiau gwybod mwy, plis gysylltwch â ni. Ond am nawr gadewch i ni gyflwyno yn hunan i'r arglwydd. Na ni weddio. Dad, diolch i ti am dy air. I ni'n teimlo mewn llawer o ffyrdd bod ni wedi brysio trwy'r pethau hyn a mae'n gymaint mwy gallwn ni fod wedi i ddweud, helpa ni nawr. Helpa ni i fynd ac i fyfyrio ar y pethau yma, i chwilio'n calonau, i edrych ar ein bywydau ni, i weld os na ffrwyth a o arglwydd. Ni'n gofyn arna ti i weithio mwyn dwyn mwy o ffrwyth. Ro'r deheuad yna yno ni i fyw yn bywydau ni ac i roi yn bywydau ni dy fwyn di. A mi bod ni'n gofyn yn enw
yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.